Қалай екен Жапония? Сакурасы сонда қалып кете жазады ғой. Білмеймін, жапон қыздар ұнады ма? Көктөбеден Алматы шынымен алақандағыдай екен. Мен саған айтып отырмын. Сен не кімге отырсың? Сендерге бір апта уақыт. Азамат Ермекбаев. Уалейкум ассалам. Сындырды ғой отыр, сындырады мұндар бар. Қанат, сол жазылмайтын дерт қой. Ей, маңға соңғы рет еді.